Vatialĩte masaa mavũthũ, mũtongoi wa kyama kya ODM Raila Odinga amanye kana nĩũkũkwata ĩvuso ya kũtongoesya ĩlembeta ya Africa. Yu atongoi kuma ngalĩko kĩvathũkany'o sya ũteti vaa Kenya nĩmooneka mayũmba ivathũkany'o syoo sya ũteti woo vaa Kenya na kũmũkwata mbau Raila kwosa mwanya ũũ wa AUC ũla ũkũsindanĩwa nĩ andũ angĩ elĩ. Ũla ũnaĩ mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua na mũtongoi wa kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka nĩmamũkathĩĩa Raila, maimũweta ta mũtongoi wa kwĩkwatw'a na wĩna kĩeleelo kĩseo kya kwaĩlya ĩlembeta ya Africa. Ĩngĩ maiweta ũsindi wa Kenya ta ũkwĩthĩwa na ũunĩko mũnene vaa nthĩ ya Kenya. Ũteti wa AUC na ũtonganu wa Raila kũsinda wĩonekana kwĩthĩwa wĩna kalata kanene nthĩnĩ wa ũteti wa vaa mũsyĩ kũsonga ũu na mbee, na vatialĩte masaa ma kũtala kula itwaĩw'e. Ũla ũnaĩ mũnini wa president ũnang'uthũlilwe kuma kĩvĩlanĩ mwakanĩ mũvĩtu Rigathi Gachagua nĩwatangaasa nesa mũũngamo wake ũeleeke kwa ũtheu. Gachagua eweta Raila nĩwe ũsũngĩo mũseo wa ĩlembeta yĩĩ, aiweta ethĩĩtwe mũkitĩi mũnene wa Africa vamwe na andũ mayo. Ũtũmani ũũ wa Gachagua ũendee na kũmũkathĩĩa Raila, aiweta kana ũsindi kwĩ ũnĩ ũkethĩwa wĩanĩsyo wa mawendi maingĩ ala Raila wĩthĩĩtwe ayendea ĩlembeta yĩĩ, na ũkethĩwa ũsindi mũnene kwa Kenya. Ateo, ũw'o nĩ kana ũtetinĩ wa vaa mũsyĩ, Gachagua na Raila methĩĩtwe matesa kũotanĩa mwaki ikonĩ yĩmwe. Nĩ mũthyanĩ wa mwaka mũvĩtu, vala itulumo sya maandamano ma mũika wa Gen Z syamũtiie Gachagua aũngamĩle mataanĩsyonĩ ĩtina wa silikalĩ mbya broad-based yĩna ateti ma ODM nthĩnĩ kũseũvw'a. Gachagua ailasimĩka kwĩtĩkĩla maũsũngĩo kana ũnyanya wa Raila na President William Ruto ũyaĩ ũsiĩĩka o na vanini. Rais wa nne Uhuru Kenyatta alikuwa ametuambia baba ni mtu mzuri, tukabishana na yeye. Huyu rais wetu amekuja amesema baba ni mtu mzuri. Sasa marais wawili wakisema baba ni mzuri, mimi naweza kupinga? Naweza kupinga? Hata mimi nasema baba ako sawa. Ũneeni ũũ ũyaĩ na ũito o na vanini, nĩkwĩthĩwa ũnyanya ũũ wa Raila na Ruto nĩw'o ĩtina wesie kũmwĩkya nza wa silikalĩ kwĩsĩla mũtalatala wa kũmũvetanga kuma kĩvĩlanĩ, na kuma mũthyanĩ wa mwaka mũvĩtu ethĩĩtwe na mũvango mũlũmu wa kũtwekya vinya wa ODM ngomenĩ sya kĩũteti sya Raila ta ĩlembetanĩ ya Western kũvikĩĩa o na ĩlembetanĩ ya Nyanza. Raila ametumia kura yenu, ako kwa serikali, anatumia kura yenu, anaenda AU. Kila wakati ametumia kura yenu. Why can't you just use your vote to negotiate directly? Na mimi ningetaka niseme, nimeona viongozi, huyu waziri Eugene Wamalwa, huyu Cleo Malala, huyu gavana wa Trans Nzoia anatembea, ni viongozi ambaye nikiwasikiza, nikiona vile wanatamka, nikiona vile wanaendesha siasa yao, kwa maoni yangu ni viongozi mnaweza tegemea kuunganisha jamii ya Waluhya. Sasa pale kwake tutapambana. Hata sisi tutakuwa hapo. Baba akienda, ile itabaki pale tutang'ang'ania na wewe. Si tutang'ang'ania? Kwa sababu hata there are some guys who came to see me from Siaya. Wanasema, they came to my house. Wanasema, "Sikia, Riggy G, sisi, our loyalty is not transferable. Sisi ni watu ya baba. Akishaenda AU, tuko free, tuko free." Na sisi vile tunaona yeye ni mtu ya kusema ukweli, tunaweza elewa. So, even that Nyanza, baba akienda, will be there also. Kwa ngalĩko yake, mũtongoi wa kyama kya Wiper, Ndakĩtalĩ Stephen Kalonzo wa Musyoka, na ũla kwa vakuvĩ myaka 15 wĩthĩĩtwe na ũendee kũkwatĩĩa vakuvĩ ũnyanya wake na Raila, ũtũmaninĩ wake nũwete Raila e na ũkũmbaũ mũnene ta Nelson Mandela kũkitĩa Africa kĩ-maendeeo sektanĩ syonthe. Aiweta mawoni ma Raila vamwe na manifesto yake syonthe nĩsyĩkwĩtĩkĩlĩka nĩ kĩla mwene nthĩ ĩlembetanĩ yĩno. Ũtũmani ũũ wa Kalonzo ũendee na kũweta kana ta mũnyanya wa Raila nthĩnĩ wa ngwatanĩo ya ũteti ya Azimio vaa mũsyĩ, e na mũĩkĩĩo Raila nũkũete ũũmwe, mũuo na ngwatanĩo katĩkatĩ wa malembeta na nthĩ sya Africa, na kwoou emwendea ũsindi mũnene. Kalonzo ĩvindanĩ ya oyu mĩtũkĩ ethĩĩtwe ailũmĩlĩĩlya ũtetinĩ wake kũsonga ũu na mbee. Ve na mwanya mũnene wa kũtambany'a vamwe na ODM savalĩnĩ yake ya kelĩ ya kũmantha kĩvĩla kya ũsumbĩ, na Raila asindĩte na atasindĩte AUC, nĩwaĩle ũthyũmũĩa ũteti wa vaa mũsyĩ na aitangaasa kũmũkwata mbau. So are you saying, in effect, because you feel if Raila does not get the chairmanship, if it plays out that way, that he should retire from active politics in Kenya? I will advise Raila to retire. And back who for opposition leader? Of course, it will be his choice. And if he chooses to be with the people, he will support us. But if he wants to support Ruto, of course, we will deal with them both. So we have taken the decision, say, let us get Raila's election done over with, and then we reconstitute our new coalition. That will take into account ODM. Anyanya ma silikalĩ kwĩsĩla mwavuli wa broad-based, ayumbe, maseneta kũvikĩa ona magavana nĩmakwatĩanĩa na Raila kwĩ ũmũnthĩ kũya Addis Ababa nĩ mũsyĩnĩ mũnene wa Ethiopia kũmũnenga vinya mbee wa kula ii kũtwaĩwa kwĩ ũnĩ. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ Nairobi, nĩtawa Benjamin Mwaka.